Di tengah hutan yang lebat dan hijau, di mana pohon-pohon menjulang tinggi dan sungai mengalir jernih, hiduplah seekor beruang besar bernama Bargo. Tubuhnya kekar, bulunya tebal berwarna coklat keemasan. Semua hewan di hutan mengenalnya sebagai hewan yang kuat dan pemberani, tapi juga agak mudah marah kalau tidurnya diganggu. Di sisi lain hutan, di antara ranting-ranting pohon beringin, tinggallah seekor burung pipit kecil bernama Pina. Tubuhnya mungil, bulunya halus berwarna abu keperakan, dan suaranya merdu seperti lonceng kecil. Pina terkenal ceria, suka terbang sambil bernyanyi, dan selalu ingin tahu segala hal yang baru. Meskipun mereka tinggal di hutan yang sama, Bargo dan Pina tidak pernah benar-benar berbicara satu sama lain. Bargo sibuk mencari madu, ikan, dan buah-buahan, sementara Pina menghabiskan waktunya bernyanyi di udara atau membantu hiu-hiu kecil mencari makanan. Suatu siang, matahari bersinar lembut. Angin berhembus pelan membawa aroma bunga hutan yang manis. Bargo, yang baru saja kenyang memakan madu, merebahkan diri di bawah pohon rindang. Inilah waktu terbaik untuk tidur siang, gumamnya sambil menutup mata. Tak jauh dari situ, Pina sedang bermain bersama teman-teman burungnya. Ia berputar-putar di udara, menukik naik turun, tertawa gembira. Namun tiba-tiba ia melihat tubuh besar Bargo terbaring di bawah pohon. Wah, itu kan tuan beruang yang terkenal di hutan ini, kata Pina penasaran. Dengan iseng, ia terbang mendekat dan berputar-putar di sekitar kepala Bargo. Ia hinggap di telinganya, lalu di perutnya, bahkan sempat menari di hidung sang beruang. Tapi, tiba-tiba, apsi! Bargo bersin keras, membuat daun-daun berguguran. Ia membuka matanya lebar-lebar, lalu menggeram. Siapa yang berani mengganggu tidurku? Pina langsung terbang mundur ketakutan. Ampuni aku, Tuan Bargo. Aku hanya ingin bermain, tidak bermaksud mengganggu. Bargo menatapnya tajam. Tapi ketika melihat tubuh kecil burung itu gemetar ketakutan, amarahnya mereda. Baiklah, burung kecil, aku maafkan. Tapi lain kali, jangan hinggap di hidungku lagi, katanya sambil tersenyum kecil. Pina mengangguk cepat-cepat. Terima kasih, Tuan Bargo. Aku janji tak akan mengganggumu lagi. Suatu hari nanti, aku akan membalas kebaikanmu. Bargo tertawa pelan. Hahaha, burung kecil mau menolong beruang besar. Itu lucu sekali. Namun dalam hati, ia merasa senang dengan semangat si kecil itu. Beberapa hari pun berlalu. Hutan kembali sibuk seperti biasa. Suatu pagi, Bargo berjalan ke tepi sungai untuk mencari ikan. Ia tidak tahu bahwa di balik semak, pemburu telah memasang jerat tali kuat yang dirancang untuk menangkap hewan besar. Ketika Bargo melangkah, tiba-tiba piur, kakinya terjerat tali, dan tubuhnya tersangkut di batang pohon. Ia mencoba menarik, menggigit, dan berguling untuk melepaskan diri, tapi semakin ia bergerak, semakin kencang jerat itu menahan kakinya. Aduh, tolong, apakah ada yang mendengar? Bargo meraung keras, namun suaranya hanya menggema di antara pepohonan. Hari mulai gelap, angin malam berhembus dingin. Bargo merasa lelah, matanya mulai redup untuk pertama kalinya. Beruang besar itu merasa tak berdaya. Di kejauhan, Pina yang sedang mencari biji-bijian mendengar suara raungan berat. Itu seperti suara Tuan Bargo, katanya cemas. Tanpa pikir panjang, ia terbang cepat menuju arah suara itu. Begitu sampai, ia melihat Bargo terikat kuat di jerat tali. Oh tidak, kau terjebak, Tuan Bargo, seru Pina. Bargo menatapnya lemah. Pina, aku tak bisa lepas. Tenang, aku akan menolongmu, kata Pina
dengan suara tegas. Ia mulai mematuk tali itu dengan paruh kecilnya. Patuk demi patuk, gigitan demi gigitan, ia terus berusaha. Waktu berlalu lama, paruhnya mulai sakit, sayapnya letih, tapi Pina tak menyerah. Sedikit lagi, katanya sambil mengatur napas. Akhirnya kerak, tali itu Bargo terjatuh bebas dan segera bangkit. Ia menghela napas lega, lalu memandang Pina dengan mata penuh haru. "Pina, kau benar-benar menepati janjimu," katanya pelan. Pina tersenyum lebar. "Aku bilangkan, Tuan Bargo, tidak peduli besar atau kecil, setiap makhluk bisa menolong jika punya niat baik." Sejak hari itu, Bargo dan Pina menjadi sahabat karib. Setiap pagi, mereka berjalan bersama ke tepi sungai. Bargo membantu hewan-hewan kecil menyeberang sungai dengan punggungnya, sementara Pina mengawasi dari atas, memberi tanda jika ada bahaya. Kadang, Pina menyanyikan lagu-lagu ceria untuk membuat Bargo tersenyum, dan Bargo akan bercerita tentang petualangan masa lalunya di hutan. Persahabatan mereka membuat semua hewan di hutan kagum. Mereka belajar bahwa kebaikan tidak mengenal ukuran atau kekuatan, dan bahwa persahabatan sejati tumbuh dari ketulusan dan saling menolong. Suatu sore, ketika matahari terbenam indah di balik pepohonan, Bargo berkata, "Pina, dulu aku pikir hewan besar sepertiku tak perlu bantuan siapapun, tapi kamu mengubah pikiranku. Sekarang aku tahu, bahkan sayap sekecilmu bisa membuat perbedaan besar." Pina tersenyum dan menjawab lembut, "Dan aku belajar dari Tuan Bargo bahwa kekuatan sejati bukan dari otot, tapi dari hati yang mau memaafkan." Mereka pun tertawa bersama, menikmati sinar jingga yang menyinari hutan damai, tempat persahabatan sejati lahir. Kisah ini mengajarkan kita bahwa setiap makhluk, sekecil apapun, memiliki arti dan kemampuan untuk membawa kebaikan. Kebaikan hati, keberanian, dan kesediaan untuk menolong adalah hal yang membuat dunia lebih indah. Seperti persahabatan antara beruang Bargo dan burung pipit Pina di tengah hutan yang penuh kehidupan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe untuk cerita menarik lainnya ya. Sampai jumpa.